Ar yr olwg gyntaf, beth sydd yma ydy pennod lle mae Paul yn trafod priodas, yn trafod bywyd sengl, yn trafod rhyw, ac hefyd mewn rhan nes i ddim darllen bore yma, yn trafod dysgeidiaeth ar ysgariad a pethau felly, a kind of popeth yn y canol. A mae'n amlwg fod Paul yn trafod yr holl cwestiynau pwysig yma mewn ymateb i gwestiwn oedd wedi codi, a cwestiwn oedd wedi cael ei ofyn gan yr eglwys yn Corinth. Achos reit ar y dechrau yn adnod 1, mae e'n dweud, gadewch i ni droi at yr hyn oedd yn eich llythyr chi. So mae nhw'n amlwg wedi sgwennu ato fe, a maen nhw'n gofyn, quote, mae'n beth da i ddyn beidio cael rhyw o gwbl. Discuss. Dyna yn y bôn sy'n digwydd fan hyn. Nawr, ar yr olwg gyntaf, mae'n ymddangos fel, bod y benod yma'n ymddangos fel ymgais Paul ar sgwennu rhyw fath o advice column yn rhyw magazine, tyfod? Rhyw fath o relationship advice column gan Paul. Ond os newn ni ddarllen yn ofalus, nid rhyw throw-away sylwadau am bethau sydd gan Paul fan hyn, ond mae e'n mynd i'r afael a beth yw e i fyw yn ffyddlon i Dduw rhwng y ddau atgyfodiad. So, bod e yn trafod pethau ymarferol iawn, fel bywyd priodasol, bywyd sengl ac yn y blaen, be mae Paul yn trio cael nhw i weld yw bod gyd o'r pethau ymarferol yma i wneud a'r cwestiwn mwy ynglyn â sut mae Cristnogion i fyw yn ffyddlon yn y cyfnod yma rhwng atgyfodiad Iesu a tra bod ni'n disgwyl am y ddaear a'r nefoedd newydd. Os i ni'n darllen y benod yn ofalus, i ni'n gweld fod Paul yn ei ffordd aml gymalog arferol yn ateb y cwestiwn yma. A mae Paul yn gwneud hynny mewn ffordd sydd yn gweld beth sydd tu ôl y cwestiwn. Achos dwi'n gwybod amdano chi, ond weithiau, pan mae rhywun yn dod gyda cwestiwn i chi, yn aml, mwyn ateb y cwestiwn go iawn, chi angen gweld beth yw'r cwestiwn tu ôl y cwestiwn. Mae pobl yn aml yn dod efo cwestiwn sy'n ymddangos ar un llaw yn hollol ymarferol, yn hollol arwynebol falle. Ond go iawn, chi'n gwybod fod yna gwestiwn mwy tu ôl y peth go iawn. Ac felly, mwyn deall y cwestiwn o'r statement yma, mae'n beth da i ddyn beidio cael rhyw o gwbl, question mark, discuss, beth bynnag, mae angen i ni ddeall beth oedd y storm a'r issues oedd yn wynebu yr eglwys yn Corinth ar y pryd. So oedd Corinth yn enwog am fod yn le oedd na ben rhyddid moesol. Oedd e'n lle eitha gwyllt. Ac oedd rhai yn yr eglwys, oedden nhw wedi dod i brofiad o Iesu. Oedden nhw yn rhyw fath o'n deall beth oedd gras a heilioni Duw, ond oedden nhw wedi twistio'r peth i feddwl oherwydd gras a heilioni Duw, oedden nhw yn gallu byw wedyn sy'n bynnag ffordd oedden nhw isio. Ac oedden nhw wedi dod yn rhy debyg eto i'r diwylliant o'i cwmpas nhw yn Corinth ar y pryd. So oedd hwnna'n un problem yn yr eglwys yn Corinth, sef oedd e'n ddiwylliant eitha ffwrdd â hi, ac oedd rhai o'r Cristnogion wedi slipio nôl i fyw bywyd felly. Ond wedyn, ar y pegwn arall, mae'n ymddangos fod yna issue arall, sef bod rhai Cristnogion wedi ymateb i hynna, a wedi mynd i feddwl bod pob teimlad, emosiwn, gweithred corfforol rhywiol, hyd yn oed o fewn priodas, rhywsut yn anysbrydol. I'r pwynt bod yn ymddangos fel bod yna rhyw densiwn yn yr eglwys, le oedd yna rai yn edrych i lawr ar Gristnogion oedd wedi priodi,
a pobl oedd wedi dewis aros yn sengl yn meddwl bod nhw yn rhyw fath o super spiritual, a mai dyna oedd y ffordd i fynd. Ac felly mae'n debyg mae'r tensiwn yma oedd yn cael ei gymlethu gyda'r diwylliant rhydd moesol yma oedd o gwmpas nhw, oedd tu ôl y cwestiwn yma, a'r statement yma, mae'n beth da i ddyn beidio cael rhyw o gwbl. Nawr, fel i ni'n gweld yn y benod, dyw Paul ddim yn gwrthod priodas, ond dyw e chwaith ddim yn gwrthod y bywyd sengl. Dyw Paul ddim chwaith yn erbyn rhyw, gyhyd â bod rhyw yn digwydd mewn perthynas briodas iach. Ond mae e yn cymryd y cyfle i roed hwn i gyd yn y cyd-destun mwy o sut mae byw y bywyd Cristnogol yn y cyfnod yma rhwng atgyfodiad Iesu ac wrth bod ni'n disgwyl i'r atgyfodiad pawb i ddod. So'r cwestiwn mawr sydd gan Paul, y cwestiwn tu ôl y cwestiwn yw, sut mae Cristnogion i fyw'n ffyddlon mewn byd sydd yn mynd heibio, tra bod teyrnas newydd Duw yn dechrau torri trwyddo. Cwestiwn mawr, a cwestiwn byddwn ni ddim cweit yn gallu ateb i gyd bore yma, ond newn ni drio dadbacio bach ohono fe. Nawr, mae Paul yn ymateb i'r Corinthiaid drwy ddweud fel hyn i ddechrau, yn adnod 2 a wedyn adnod 4. Gan fod cymaint o anfoesoldeb rhywiol o gwmpas, dylai pob dyn gael ei wraig ei hun, a phob gwraig ei gŵr ei hun. Wedyn mae mynd ymlaen yn adnod 4 i ddweud, mae'r wraig wedi rhoi'r hawl ar ei chorff i'w gŵr, ar un modd mae'r gŵr wedi rhoi'r hawl ar ei gorffyntau i'w wraig. Nawr, mae'r math yma o gyngor du a gwyn ynglyn â priodas, ynglyn â ffyddlondeb, ynglyn â bywyd rhywiol, yn swnio'n anarferol i'n diwylliant ni heddiw. Achos da ni yn byw mewn diwylliant lle dydy pobl ddim yn licio atebion du a gwyn am bethau fel yna. Dydy pobl ddim yn licio cael arweiniad oherwydd y syniad ydy fod yna ryddid i bawb ddod i'w judgment i hunain. A dyna'r math o ddiwylliant oedd yn bodoli yn Corinth ar y pryd hefyd. Ond os i ni'n cymryd cam yn ôl, fe allwn ni werthfawrogi, mae nid bod yn bôr Puritanaidd, mae Paul fan hyn. Ond yn hytrach, mae e'n rhoi arweiniad ar sut mae pobl mewn gwirionedd yn gallu fflyrisio yn y bywyd mae Duw eisiau ni i fyw. So os ych chi'n edrych ar un peth nawr, fel hanner cyntaf adnod 4, mae'r wraig wedi rhoi'r hawl ar ei chorff i'w gŵr. Nawr, mae hwnna'n swndio fel, tybod, yn patriarchaidd iawn yn dydy. Ond wrth gwrs, dydy'r adnod ddim yn stopio fyna. Ar un modd, mae'r gŵr wedi rhoi'r hawl ar ei gorffyntau i'w wraig. Nawr, yn y diwylliant yn y byd Rhufeinig ar y pryd, mi oedd yn ddiwylliant hynod patriarchaidd. Mi oedd dynion oedd a rheolaeth llwyr dros popeth, a dynion oedd a rheolaeth llwyr dros ferched. Dyna oedd rhan o'r diwylliant. Ac felly, os da ni'n ystyried hynny, mae be mae Paul yn dweud fan hyn, dyw e ddim yn boring ac yn strict, ond actually mae'n radical ac yn liberating iawn. Mae e'n rhoi anrhydedd, mae e'n rhoi urddas, mae e'n rhoi cydraddoldeb i'r rhywiau fan hyn. A mae e'n rhoi rhyw checks and balances fod na ddim camdriniaeth ac yn y blaen yn digwydd. Mewn diwylliant oedd yn sôn am reoli pobl cryf dros y gwan, dynion dros ferched, mae Paul fan hyn yn siarad am gyd-berthynas, cyd-cyfrifoldeb a cyd-ofal.
A byddai'r diwylliant yn Corinth, bydde fe ddim just sort of yn slightly patriarchaidd, siaufinistaidd, dynion yn neud jokes ar ben ferched, ond oedd yn wirioneddol dywyll. Byddai'r gymdeithas ar y pryd yn un oedd yn llawn camdriniaeth corfforol a rhywiol. A mi oedd y camdriniaeth rhywiol yma, mi oedd yn rhan o rhai o'i crefyddau paganaidd nhw, le oedd dynion cryf yn ddynion cyfoethog, yn filwyr Rhufeinig, a yn credu fod hawl gyda nhw gamdrin merched, ond hefyd camdrin dynion ifanc yn rhywiol hefyd. Felly, bod Paul falle, on first reading yn dod drosto'n hen ffasiwn, mewn gwirionedd, os ni'n deall y cyd-destun, mae hwn yn radical ac yn liberating iawn, yn gwarchod y gwan ac yn rhoi urddas i bawb. Ac wrth gwrs, oherwydd hynna, mi oedd yn rhoi urddas i bobl oedd falle wedi gadael yn siomedig, yn flynedig, a hyd yn oed wedi cael ei defnyddio gan bobl eraill a gan ddiwylliant ar y pryd. Ond os da ni'n oedi am funud, mae hyn yn gallu bod yn wir heddiw yn dydy. Da ni yn byw o hyd mewn diwylliant lle mae pobl yn camdrin. Mae yna lot o sôn di bod ar y cyfryngau yn ddiweddar. Mae yna lot o bethau da iawn di bod ar y teledu. Lle bod rhai o'ch chi wedi gweld yr lwyth y rŵ diweddara oedd yn edrych ar y manosffer. Sort of y twf mewn patriarchaidd newydd sydd lle mae'r dynion cryf yma'n edrych lawr ar ferched eto. Falle bod chi wedi gweld y gyfres ddrama pwerus ond trist iawn Adolescence ar Netflix sy'n tynnu sylw at y ffordd mae dynion a bechgyn ifanc yn gallu cael ei radicaleiddio i gael agwedd hyll iawn tuag at ferched. Da ni'n clywed hefyd am y pwysau sy'n ar bobl ifanc i rannu lluniau anweddus falle o'i hunain gyda ffrindiau ac yn y blaen. Gan sydyn reit, mae geiriau boring Paul fan hyn yn berthnasol iawn i'n diwylliant ni, dydy. Mae geiriau sych Puritanaidd Paul fan hyn actually yn liberating iawn i bobl sy'n cael eu camdrin, nid yn Corinth 2000 flynyddoedd yn ôl, ond heddiw. Mae geiriau Paul fan hyn ynglyn â perthnasau iach, perthnasau appropriate, perthnasau cydradd yn newyddion da i bobl heddiw sy'n falle'n teimlo yn siomedig, yn flynedig ac wedi cael ei defnyddio gan bobl eraill. Be mae Paul yn dangos fan hyn yw fod yn bywydau personol a'n perthnasau ni gyda pobl eraill yn rhywbeth ysbrydol. Bod e o bwysigrwydd ysbrydol. Nawr mae yna duedd gan bobl, gan gynnwys ni Cristnogion, i feddwl mae dim ond pethau sort of mawr a dramatic bywyd sy'n ysbrydol. A da ni wedyn yn sort of categorisio pethau fel, mae hwnna'n rhan o fy mywyd ysbrydol, ond mae hwnna'n rhan o fy mywyd pob dydd. Ond mewn gwirionedd, be mae Paul yn ceisio cael y Corinthiaid i weld yn y bennod yma yw bod popeth yn ysbrydol. Mae sut da ni'n byw yn bywydau pob dydd. Mae'n perthnasau ni gyda'n gwyr, a'n gwragedd, gyda'n teuluoedd, gyda'n ffrindiau, gyda'n cariadon, fod popeth i'r Cristion yn fater ysbrydol. Dyna mae Paul yn trio cael y Corinthiaid i ddweud. Hynny yw bod Duw yn gweithio yn yr arferol. Ac felly, mae sut da ni yn trin yn perthnasau. Mae sut da ni'n trin yn gŵr a'n gwraig, yn partner, yn cariad.
Mae hwnna yr un mor bwysig ag unrhyw beth arall yn bywyd ni. Achos mae popeth yn cael ei wneud yng ngoleuni ar glwyddiaeth Duw ar yn bywyd ni. Mae Paul yn adnod 7 yn mynd mlaen i sôn fan hyn ynglyn â yr bywyd priodasol, bywyd sengl. A mae'n dweud fan hyn, byddwn ni wrth fy modd petai pawb yn gallu bod fel ydw i. Hynny yw yn sengl. Ond mae'n mynd mlaen i ddweud wedyn, ond dyn ni gyd yn wahanol. Mae Duw wedi rhoi perthynas briodasol yn rhodd i rai a'r gallu fyw yn sengl yn rhodd i eraill. Hynny yw, be mae Paul yn dweud fan hyn yn ei ffordd arferol, slightly convoluted arferol, yw does dim un yn well na'r llall. A mae yna alwad wahanol ar fywyd pawb. Yr hyn sy'n bwysig ydy gofyn sut fedra i fod yn ffyddlon yn lle ydw i nawr yn fy mywyd. Felly os ydych chi yma bore yma yn briod, y cwestiwn yw sut fedra i fod yn ffyddlon yn sut dwi'n byw fy mywyd yn fy mhriodas. I chi sydd yma bore yma'n sengl, y cwestiwn i chi yw sut allwch chi fod yn ffyddlon yn eich bywyd gyda Duw drwy fod yn sengl. Hynny yw, beth sydd fan hyn dwi'n meddwl gan Paul yw gwarchod Cristnogion rhag y feddylfryd the grass is greener on the other side. O feddwl, wel, tas e mywyd i fel y person draw fan acw, fysa fan haws bod yn ffyddlon. Neu, os fydden ni'n gallu newid yr hyn a'r llall yn fy mywyd, bydde fe'n haws wedyn i fi fyw bywyd ffyddlon. Wel, be mae Paul yn dweud yw, na, peidiwch meddwl am hynna, gofynnwch chi ac atebwch chi sut fedra i fod yn ffyddlon yn y fan lle ydw i nawr, yn y berthynas dwi ynddo nawr. A dyna, da ni'n gweld Paul yn mynd mlaen i siarad dro ar ôl tro yn y bennod yma. Mae'n defnyddio'r ffreis yma o aros fel roeddech chi pan alwodd Duw chi gredu. Mae'r gair aros yma yn codi dro ar ôl tro. A mae'n dweud wrth bobl sy'n briod i aros yn briod. Mae'n dweud wrth bobl sengl i fod yn ffyddlon yn bod nhw'n sengl. Mae'n dweud o Iddewon aros yn Iddewon, groegwyr i aros yn roegwyr, caethweision a pobl rhydd. Ond hold on am eiliad. Ydy Paul fan hyn yn dweud bod caethweision mynd i fod yn gaethweision am byth? Wel na. Ydy e'n dweud dyle pobl sengl byth briodi a just aros yn sengl doed a ddeol? Na, ddim o'r heidrwydd. Ydy Paul yn erbyn newid o bob math? Na, dwi ddim yn erbyn newid. Dwi ddim yn erbyn caethweision yn dod yn rhydd. A dwi ddim yn erbyn y posibilrwydd y bydd person sengl rhywbryd yn priodi. Ond be mae yn dweud yw fod na alwad ar y Cristion i ffeindio contentment ac i ofyn sut fedra i fod yn ffyddlon yn y fan lle ydw i nawr. A mae hwnna'n heriol, yn dydy? Achos fel o'n i'n dweud, da ni wastad yn meddwl ni'n hunan, wel, da ni wastad yn beyond circumstances, dydyn? Da ni wastad yn meddwl, tasa hyn a hyn yn wahanol yn fy mywyd. Tasa ni just yn gallu bod fel y person yna, byddwn ni wedyn yn gallu bod yn ffyddlon. Na. Mae Paul yn dweud y Corinthiaid i fod yn ffyddlon a ffeindio i galwad yn y fan lle maen nhw nawr. A dwi'n meddwl fod y draif yma sydd ar y bobl i drio fficsio a newid i bywydau eu hunain yn gallu bod yn draining iawn ar lot o bobl heddiw. Mae yna rhyw obsesiwn yn does i bobl wella eu hunain, self-improvement ac yn y blaen. Mae yna bwysau ar bobl ifanc yn arbennig yn yr oes Instagram a TikTok i potreio rhyw fath o newid. A wedyn, chi'n newid y profile picture, a wedyn hashtag new profile pic. Bod chi wedi upgradeio eich hun neu rhywbeth.
Mae yna bwysau i ddarganfod eich gwir hunan. Mae yna bwysau yn does Darren a fi yn trafod am neu press-ups bore yma. I drio gweithio ar gyfer rhyw fath o upgrades. Ac jyst i ddweud, does dim byd yn bod gyda cael profile picture newydd. A yn sicr does dim byd yn bod ar ofalu ar ôl yn iechyd corfforol ac yn y blaen. Ond mae yna rhywbeth yn bod gyda meddwl mai dyna yw'r life hacks sy'n mynd i dynnu ni nes at Dduw. Mae yna rhywbeth yn bod gyda'r syniad y gallwn ni o nerth ac o fewn ni yn hunain weithio tuag at ryw fath o spiritual upgrade. Mae Paul yn sôn fan hyn ynglyn â ffeindio beth yw e, i ffeindio contentment, i fod yn ffyddlon yn y fan lle chi nawr, cyn eich bod chi'n gallu gwneud 20 press-up, cyn eich bod chi yn gallu newid eich profile picture. A weithiau, mae bod yn ffyddlon yn y bywyd Cristnogol, dyw e ddim yn exciting. Chybod, mae bron fod fel bod yn ffyddlon, by definition, ddim fod yn exciting. Weithiau, mae bod yn ffyddlon yn y bywyd Cristnogol yn golygu just troi fyny, hyd yn oed pan dych chi'n teimlo'n gret. Mae bod yn ffyddlon yn y bywyd Cristnogol yn golygu maddau rhywun pan dych chi ddim rili isio. Dal ati, parhau i weddio am rhywbeth hyd yn oed pan dych chi ddim yn gweld breakthrough. Mae bod yn ffyddlon yn golygu caru pobl, gan gynnwys pobl awkward. Chyfod, mae ffyddlondeb yn y bywyd Cristnogol weithiau ydy yn gyffroes, byddwn ni'n profi nerth yr ysbryd glân. Ond mae bod yn ffyddlon yn y bywyd Cristnogol rhan fwy ar amser jyst yn golygu ffeindio beth yw e i fod yn ffyddlon heddiw yn fy mywyd pob dydd, yn fy mhriodas, yn fy mherthnasau, yn y ffordd dwi'n trin pobl yn y gwaith. Mae Paul yn galw pobl yn y bennod yma i fod yn ffyddlon yn eu perthnasau. A mae e'n neud hynna oherwydd, fel mae e'n mynd mlaen i ddweud tua diwedd y bennod, oherwydd bod amser yn byryn. Adnod 31, mae e'n dweud, waith heb ac ymgolli yn y cwbl sydd gan y byd i'w gynnig, am fod y byd fel y mae hi yn dod i ben. Yn yw, be mae Paul yn dweud fan hyn, yw mae'r ffordd da ni'n byw yn bywyd, mae'r ffordd da ni'n buddsoddi yn yn perthnasau, mae bod yn ffyddlon yn priodasau ac yn relationships, yn cyfri oherwydd bod ni'n neud o yng ngoleuni y ffaith bod teyrnas Dduw eisoes yn torri trwyddo. Nawr, mae yna rai Cristnogion yn dod i'r casgliad anghywir, mae ffordd da ni yn byw yn bywyd a trin y ddeiar ac yn y blaen, dio ddim yn bwysig achos mae'n mynd i ddiflannu. Dyna un dehongliad o'r adnodau yma. Ond na, nid yna mae Paul yn dweud. Mae Paul yn dweud, mae pethau fel maen nhw mynd i ddod i ben oherwydd fod y ddeiar a'r nefoedd newydd eisoes yn torri trwyddo. A da ni wedi cael blaenffrwyth o hwnna, blas cyntaf o hwnna, yn atgyfodiad Iesu Grist. Felly mae'n relationships ni yn cyfri. Mae'r ffordd da ni yn trin yn cydweithwyr yn cyfri. Mae'r ffordd da ni'n gofalu ar ôl creadigaeth Duw yn cyfri. Mae bod yn ffyddlon ym mhob rhan o'n bywyd ni yn cyfri, achos fel Cristnogion, bod ni dal yn hiraethu a dal yn disgwyl ymlaen i'r gogoniant, fel pobl yr atgyfodiad, da ni eisoes angen i fyw e. A da ni'n cael nerth yr ysbryd glân i'w fyw e. Dyw e ddim fel bod Paul yn dweud fod priodas ddim yn bwysig. Mae priodas yn bwysig. Ond da ni'n dal yr holl bethau yma yng ngoleuni gwaith Duw yn ein bywydau ni ac yn ein byd. Da ni'n gallu adeiladu yn hunaniaeth, yn identity ni, ar lot o bethau pwysig yn dydan. Ar yn perthnasau, yn gwaith,
llwyddiant, methiant, arian, gwleidyddiaeth yn delwedd ni. A mae'r holl bethau yna'n bwysig ac yn rhannau pwysig o'n hunaniaeth ni. Ond be mae Paul yn dweud yn y bennod yma yw y peth cyntaf, y peth pwysicaf ydy'n hunaniaeth ni yn Iesu. Ac os ydyn ni wir wedi dal gafel yn hynna, fe ddylen ni wedyn fyw allan hynna yn yn priodas, yn yn perthnasau, yn y ffordd da ni'n trin pobl eraill. So just i orffen, ffrindiau. Ond da ni'n mynd i fynd mewn i amser o weddi mewn munud. Mae'r briodas yma, mae'r pennod yma, yn bennod am briodas. Mae yn bennod am ryw. Mae yn bennod yn trafod ysgariad a pethau fel ni, da ni ddim wedi cael cyfle i edrych yn fanwl arno bore yma. Ond yn fwy cyffredinol, mae yn bennod ynglyn â sut i fyw yn ffyddlon mewn byd dryslyd. A da ni'n byw mewn byd dryslyd heddiw, yn dydyn? Da ni'n cael pob math o perspectives a syniadau yn dod o bob man. Ond mae Paul yn dweud wrth y Corinthiaid yn y bôn bod dim rhaid iddyn nhw redeg ar ôl popeth newydd. Bod dim rhaid iddyn nhw ailgreu eu hunain yn barhaus. Bod dim rhaid iddyn nhw chwilio am ryw fath o spiritual upgrade drwy beidio cael secs am wythnos. Yn hytrach, be mae e'n dweud yw fod Duw yn galw nhw i ffyddlondeb yn y fan lle maen nhw nawr. Felly lle bynnag i chi nawr, os ydych chi mewn bywyd priodasol neu bywyd sengl, os ydy pethau mynd yn dda yn eich gwaith chi, neu os ydy pethau'n heriol ar hyn o bryd, os ydych chi'n disgwyl ymlaen i'r wythnos sy'n agor o'ch blaenau chi, neu os ydych chi'n cael eich llenwi efo dred. Yn syml iawn, mae Duw yn galw chi i fod yn ffyddlon yn y fan lle ydych chi nawr. A mae e'n addo rhodd yr ysbryd glân i gerdded gyda chi yn eich taith chi i fod yn ddisgybl iddo fe. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch am y bennod yma o'r Corinthiaid. O Dduw Dad, da ni'n gallu adnabod rhai o dueddiadau diwylliant Corinth yno ni yn hunain. Falle'n cael yn tynnu gan ddylanwadau a tueddiadau'r oes o Dduw Dad. Yn gallu syrthio i'r lle yna o feddwl, wel, tas y fi, ond yn gallu newid hyn a'r llall yn fy mywyd, byddai hi'n haws dy ddilyn di. Ond o Dduw Dad, helpa ni gyd i weld fod Duw yn galw ni fod yn ffyddlon yn y fan lle ydyn ni nawr. O Dduw Dad, da ni'n gweddio dros yr rheini sy'n mewn bywyd priodasol ar hyn o bryd. I ni'n gofyn i ti warchod priodasau o fewn yr eglwys yma ac ymhlith yn ffrindiau a'n teuluoedd ni. Yn ymwybodol o Dduw Dad o'r pwysau a'r pressures sydd ar y fywyd priodasol yn y byd yma sydd ohoni. O Dduw Dad, da ni yn cyflwyno pobl sydd ar hyn o bryd yn byw bywyd sengl o Dduw Dad. Yn gofyn i ti anrhydeddu nhw, yn gofyn iddyn nhw i ti helpu nhw weld sut fedrwn nhw fod yn ffyddlon wrth dy ddilyn di ac wrth ddilyn dy alwad di yn y fan lle maen nhw nawr. O Dduw Dad, da ni yn gofyn i ti warchod pob un ohono ni rhag y twf sydd i weld yn ein cymdeithas ni ar hyn o bryd o gamdriniaeth eto. Yn ymwybodol o Dduw Dad am y twf, da ni'n clywed am y camdriniaeth rhywiol yn ein cymdeithas ni, ar-lein ac yn y blaen. Yn meddwl am y tywyllwch oedd yn y diwylliant yng Nghorinth, a'r tywyllwch sy'n parhau fod yn cwmpas ni heddiw. Helpa ni fel eglwys a fel Cristnogion i fod yn bobl sy'n anrhydeddu pobl,
i fod yn gymuned sy'n rhoi croeso i bobl sy'n falle wedi cael eu brifo mewn perthnasau anodd. A helpa pawb i wybod fod ti yn anrhydeddu ac yn rhoi urddas i bawb. Beth bynnag yw hanes yn perthnasau ni ac yn y blaen. Felly, Dduw Dad, bydd gyda ni, bendithia ni, a da ni'n gofyn i ti roi diwrnod ffantastig i bob un ohono ni yn heilwen braf dy greadigaeth di. Amen.